apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Hello, Manang Nena. Kumusta kayo dita muling, ading ko? Nasaya at latam, Manang, si Kangay. Kumusta ka matan dita balasiw taaw? Nasaya atak matlaang dito'y ading ko. Aywan gayam, matuloy ka di pa iti planom amang iparenovate iti sari-sari store ni Nanang Ide? No kayat mo, iparenovate mo, tauray da kami kinlakay ko ti mga sikasaw. Ay nawaw, awan ti trabaho yu aya. Awan Manang, no kayat mo di palawaan tayo tapno agbalin ag grocery store. Kantap no kompleto ti ilako tayo. Di adan to negosyo no agawid ka. Kayat ko day tamuling. Manungat ti kasapulan a kwarta. Itiks kontokin ka Manang. Agsalud-sudak pa'y tapno amo tayo no mano ti budget a kasapulan para iti grocery store mo. No kasta, palawaan nyo pa iti sari-sari store na dinanang yu iday. Wen tatang, kargaan tayo manan. Masapula ang apalawaan. Ta grocery store kano ti kayat ni Manang Nina. Ay wala. Iti pa'y aplano ti kabsat mo. Ngay parenubit day ta. Ang san anatulaw ta nagabrod may. Isu nga rod ada kami payla ang kanburnok ti mga sikaso, tatang. Ang amuyo kaday ta ramidin yaw. Amuyaw ti mangipataray iti grocery store. Muling anak kaw. Ay nawaw, day tala ang aya, tatang. Nalakala ang day ta, da kayo kidimod. Day, agalas 10 mo kaya may. Wen nga rod, ipapudot yung ti kapi, tatang. Day talaan, tinapay dangay. Gumatangaklaan nga iti tinapay di ta store tapno ada meriendaan dagiti nagtrabaho. Pana, agawa am nga raw. Sigurado ang mabisinan dagita. Ay nawaw, apay nga'y adi ka payla ang nakasagana, Nena, my friend. Sana ka rumor ita Adela. Itian niya aga po, katunggal day off tayo idi, kat kayat mo matiag pasyar. Awanan kwartak friend. Kasano na pasamak ti kasta kat kasusweldo tayo laang mat. Impaw it ko nga rod iti kabsat ko. Kasta aya? Wen, impaw it ko para iti grocery store a negosyo. Isuda ti mangilakad iti permit kan aminen, friend. Talaga mat a business-minded person kanya, friend. Ayun tapno danam na maa ka pagbiagak no malpas ti kontratak. Narigat ti trabaho dito abroad, friend. Saan ang mabalin na tong palbiag ngagtrabaho ak dito eh? Sa bagay, mayat dayta nga investment mo, tapno adamot pakakitaan iti kwartaan nagbanugam. Naalam, friend. Iso ada kayo pa ilang ti rumwar, tawan ti budget ko ita. Agpalas kakit day, ilibre ka pa ilang ita, friend. Awan matla ang kadwam nga agbati ditoy. Rumwar kami amin. Hello, muling. Nakaawag ka mat Manang Nena. Kumusta nga iti grocery store ko dita? Nalpasan ti permit. Isu na laang tamasapul agumatang iti talo a freezer. Nanginan sa amot ti freezer. Kasapulan ti freezer Manang. Manupay ti kurang aya? No manu ti maipawit mo, isu ti budget may. Sapay saan kami pa yan nagsweldo? Ay nawaw, no ada ti savings mo, isu pay laang ti erwar mo. Sige, makitan to. Ipawit mo adagos no adda. Iti kastakat makompleto mi ti gamit. Plano mi nga minti manglukat iti grocery store mo inton umay alawas. Nalawan, di kay madanagan. Mangipaw itak manen tapno malpasan dayta. Ato yung timpagatang mga frozen foods, bakit? Ay nawaw, nagadumat tanday ta burnok. Wala ta, talo mo ti freezer ang ginatang ta. Di mo unay adwan Tapno weekly langan, ngag-purchase tayo. Ay nawaw, agpampanunot ka kadi burnok.
No igatang ta amin iti groceries ti kwartang impaw iti kapsat ko. Anya ngay magtimabati apara kadata. Ay po na niya. Anya nga rutior urayam ngay. Kisayam ta frozen foods tapno saan adakkel ti bayadan ta. Dagiti frozen foods lahat. Wen, sapay nagngingina dagita. Ay nawaw. Nagadaw na makmakan muleng. Ginatang mikin burnok day tatatang. Mangan kayong matan nalpas kamin itay. Nangalaan yung matitinggatang yaw kadag iti amakan. Ni tatang mut, kwarta mi ti inggatang may. Pangalaan nyo kung may ti kwartayaw katagpada kayo matinlakay maungawan trabaho na. Gaputawan trabaho may, panunutan yung matan nga awan pulos ti kwarta may. Amangan ko na. No. Awanan ti adu asa utatang, mangan kayo kit di mabisin kayo. Adu pa'y ti aramidak iti grocery store ni Manang Nina. Nagadu ti may display. Mano a karton lang, ba't di nakita? Nagatadday jay tatang. Manaw ti impaw iti kabsat maw para ti grocery store na aya. Di yun sa ludsudan no mano. Adamo ki dilistak panawang kayo pa'y tay display mi dagiti ginatgatang may. Makaamu kayo matan amangan dita. Naimbag abigat yo tatang. Nakasapsapa kayo mo nakarieng. Itay pa'y na kayo gay. Apaya nalaan daw kayo nakarieng. Ayan ti asawa. Nakaturog pa'y laang tatang. Nasapa pa'y mo ngamin. Alas 10 ni tiyag sapa. Nasapalat tatang. Naladawon Asino nga iti mangilo ka ti grocery store ni Manang Mau no kasla. Siyak tatang. Sayang nagiti customer ko Di kay madanagan, tamang lukatak malaang. Walang consistent kumama. Tapno sana may lawlawan ng iti customer. Ay kat pasensya napuyat mo ngamin. Di kay ngamin agpuyat sa paan nyo ti marieng tapno adda mapaglakwan yaw. Amaw kadakkel ti kwarta nga enwar ti kabsat maw para ti day ta grocery store. Adaya imbagak abasit laang tinruar na. Awan mat Mala. Manglukat ka kidin, tayo supay na daw may gumatang. Hello, Manang Nina. Apay nga lang sinong batam ti awag ko muling. Pasensyakan Manang, busy ak ngamin. Itala ang anawaya anak. Kumusta mo ti grocery store ko dita? Adda magkidi customer Manang. Kumusta mo ti Silsio iti may sangal daw? Numaminsan dakkel, numaminsan basit laang. Dipidipindi mo Manang, saan nga agpapada? Nasayaat nga rod no kasta. Isupay latamot ti ganansyayo. Tapno adamot lang ipaswildok kada kayo Wan Manang. Ala, kitaan nyo mat ti kwarta. Aglista na sayaat, kandi ka agpautang, tanarigat tagsingir. Ang mga numabangkrap ti negosyo. Wan Manang, kasta ti araramiden may. Nala, nasayaat mat nga rod no kasta ading ko. Kinumustak lang ti grocery store ko. Ala, agpakada akon, tagtrabaho kami manen. Okay Manang, agan-anad ka dita. Apay mat, akasta ter aramilin niya umulaing. Ay nawaw, apay akasat ibagbagayo tatang. Awan mo dakas nga aramiden mi Agin babak ng kayo mo't tanit asawam. Agsaysayang kayo laang iti kwarta. Agsaysayang? Adda ayamot masaysayang? Nagadaw ngay padil-delivery yaw. Kad kitaam nagiti kukam. Di Cutex. Nagapon ti kwarta gastusin nyo iti asawam. Kwarta ni Manang Nena ti daduma ngam saan mo't nga amin. Kaslas will dumi mo't ang mga asikaso iti grocery store na tigas gastusan may. Nay, kitaan nyo ang mga malugi na itang store. Ay nawaw, amumi day tatatang. Adamot common sense may. Saan amasapol nga ibagayo amin nga aramiden may. Narigat ti trabaho ni Manang yaw, iti abroad. Isa di kayang saysayang ti kwarta kung nagmanay. Ikan nakmampay ti kwarta muling bakit? Sa dino ti papanam aya burnok. Iti ayang ti gayim ko manan Ay nawaw, anya ti aramiden nyo ijay. Agawid ag tumot la adagos. Ikan nakmampay ti kwarta ko nak. Adda aya kwarta nga impadulin mo. Kisayang pala ti koleksyon Manaw, 500. Nangalak iti 500 iti napalabas nga aldaw.
Isungay kanak, tatultulungan kamot no nawayaak. 500 lang Agawid ka adagos. Wen ka day, danag mon aya. Ay nawaw, dahil talangan, tinabati ala ko tayo. Wen. Basit mo't gaya man. Masapal nga purchase naman ang. Ay nawaw, adda nga raw ti mai-purchase. Di koleksyon nga ay. Manulaang mati koleksyon anabati. Kurang dayjay. Impautang mon samot nga min ti dadtuma. Saan Nalipatam ka diti kwarta ginastos ta? Nakasta nga ron, agpapawit ka pailaan ka ni manang mo. Anya ti ibagak ngay. Ibaga, mamang ipawit manan, taawanan karga ti store. No ibaga na ngay nga i-purchase ta ti koleksyon. Makamu kamutin nga agrason Kabalam day ta, sika pailang mahit. Anya ti kunam muling. Awanan karga ti store mo manang. Anya? Awan mo ngaminan mai-purchase manang. Ay nawaw. I-purchase yu pala ang ti koleksyon nyo Ay, kwa manang. Kurang ti koleksyon. Anya? Dakkel timpaw it ko akwartakan ka ide, muling. Umawagak ka din umanay ti koleksyon manang. Numano ti koleksyon nyo dita, isupay lang ti gatang yo. O sige, no kasta ti kunam di iso ti aramidon may. Wanan awanan kwartak. Kandakkelan ti nairwar ko para iti dayta grocery store. Okay kalaang ka day, Nina, my friend. Madanaganak nga rod, friend. Ay nawaw, apay, iti anya agapaw? Anya launa iti pagdandanagam? Ni ading ko di mawag itay, kat kurang kano ti i-purchase da. Nay, kunak man no dakkel ti inpawit mo ide. Unmet, ngamno apay akurang kano ti koleksyon. Ay sos, amangan mat no tila pangigasgastusan da iti kwartam, friend. Dayta nga rod, friend. Nagtalekak ken kwa na takabsat ko ket nga rod. Ay sus, adu ti mabasbasak akasta, friend. Sapay la kumaa, ta saan nga ramidon ti kabsat ko ti kasta kanyak, friend. Sapay la kumata di naklukwan. Di bali talas da ito yan, friend. Numalpas ti kontrata ta, di makaawid tamatlaan nga ni J. Pilipinas. Si Kanton ti mga sikaso iti bukod mo a negosyo. Nena, anak kaw. Siyak nga rod, tatang. Apay adi min pakpakamaw nga gawid kagaya mita. Kaya't kayo asorpresaan, tatang. Ngam nakarikap mo ti grocery store. Damuling ngay. Mardamat nga gasawa. Kunak adi da irikap ti store, tadak mat. Isupay ko mamad ti may lakaw. Ngam amangan ka nun agkamali akiti sokling ay titkaw. Sa dino tinapananda aya. Dahil ti jak amaw. Awan mo timbagada. Ludado bakit mamin ano ti makalawas arumwarda. Ay nawaw. Kasano nga iti store? Sagpaminsan lang ay na may lukat. Ludado maladaw pa ita maaldawan damot ang makarieng. Ay bon gayam. Imbagada ka dikin ka ngayon lako dan ti dua freezer. Saan matatang? Ay una yun nagitatatao. Iso na ba't lang tiyagar aramid itirasaw tapno mabangkrap ti store. Anya? Naimas talaga ti makan ditoy, burnok lakay. Uwan nga rod bakit? Nabsugak si ka. Sulit ti binayadan ta. Kaano man nga umay tangay? Depende ada ti ipawit ni manang nena. Kano ada ti koleksyon. Medyo narigat nga minti agdawat iti kwartakin kwa na itakat. Naimbag ko nam ata na ilako ta ti dua freezer. Isu nga oray awan ipawit na kat adalat ta kwartata. Imot-mot gaya man ita. Wan nga rod, nalabas matan ti kinaimot na ita. Narigatan ang madawatan, iso ang masapol nga ibirok tamad. Nasaya at matanagawid kayo na dwa, muling, burnok. Manang nena? Di yun namaan nga gawid akita niya. Di mo matimpak pa ka mo nga gawid kagaya mi tama nang. Una, takayat kayo asorpresaan. Ngamne, siyak mo't gayam tinasorpresa. Anya tinararamid yu ti grocery store. Ayan dagiti kwartang impapawit ko.
Ay kwa manang, Ibagayo ti pudno kanyak. Ginastos yu ka di. agpalawagak manang. Wan no saan laang ti sumbat ti saludsod kumuling. Pasensyakan manang. Sapay la kumaat mapakawan na kami. Nailawaan ang nagastos mi ti dadduma. Awanan kayo itibain. Agrigrigatak ija abroad sa ita kastoy ti madanunak. Namukla nga kas sa taramidin yu kanyak. Sa anak latakuman anang irwar iti kwarta. Bayadan yu ti kwartak a ginastos yu. Apay ngamin ngimbagam ti pudno ka ni Manang. Ay nawaw, awan nga rudan. Awan mapanunot ko arason kat nakita ng ti grocery. Sapay dakkel ti pabayad na. Bayadan talatan Pudnumot a ginastos ta ti kwartana. Pangalan tangarod nga iti bayad ta. Makipurdyata Anya nga tano agabrod ka. Diyak kayat. Narigat ti trabaho ijay. Makipurdyata laangan ta inutan ta abayadan. Kasaritam nga rod ni Manang mo anya ti may bagana. Bareng umanugot nga inuton ta abayadan. No okay laang ken ka kat inutan mi abayadan ti kwarta manang. Binulan ngagbayad kayo kanyak. Wen manang. Uno kayat mo ti agabroad. Tapno makabayad kayo adagos. Diyak kayat manang. Narigat kanumot ti trabaho ijay. Amumot lagayam. Apay asinay sayang yu ti kwarta a nagrigrigatak iti abroad. Biddot mi dayjay manang. Kasla saan kayo ngagpampanunot iti asawam? Mapambanno ka iti abroad. Sa ita? Agin babak nang kay gayaman dito Pilipinas. Tidakas na pay, ti kwarta a nagrigrigatak ti gasgastusin nyo. Saanan ang maulit manang? Talaga saan na maulit. Tano may papan iti kwarta, saan kun ngay talag kada kayo ti kwarta a nagrigatak, saan kay matgayam a mapagtalkan. Ay nawaw! Di mo gastusan ti kwarta a nagrigatan ti padam a tao. Agbalin ka kuma ang mapagtalkan iti amin abanag, kan iti amin nga oras. Iti kasta, kat saan ang madadaol ti panagtalakdakan ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.